wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadrati Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ila jami'i ustadina wa ustadina wa ila jami'i musanifil ma'arif kutubina khususan musanifil ma'arif hadal kitab Asy'in al-Nawawi al-Mandani al-Nasri Rami al-Zikir al-Tasudi wa asulihim wa hulihim wa asadihim wa asadihim al-Muntaha nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim wa asrarihim bitarin amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi bid-dharain amin. Warwaina nusir wayataki sopo kita nusir wayataki sopo kita kitab Tirmidzi dalam kitab Imam Tirmidzi dalam kitab Imam Tirmidzi wa ghairi dan sa'ilani Imam Tirmidzi an Ubay bin Ka'ab bin Sakin Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu wayataki sopo kita qala Rasulullah ing hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Ubay bin Ka'ab. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tasubbu aja misuh-misuh sapa sira kabeh. Aja misuh-misuh sapa sira kabeh ari kae angin. Fa in ra'aitu mongko lamun ningali sapa sira kabeh. Monggo lamun ningali sapa sira kabeh maing perkara takrahuna kang padha sengit sapa sira kabeh ing takrahuna kang padha sengit sapa sira kabeh ing aqulu monggo ngucap sapa sira kabeh Allahumma tu Gusti Allah Allahumma tu Gusti Allah inna satemene kita Gunas alu nyuwun sapa kita kaing panjenengan utawa ing Tuhan sami mawon. Gunas alu nyuwun sapa kita kaing panjenengan min khairi hadhihi saking kebagusane iki angin. Saking kebagusane iki angin. Wa khairi malan kebagusane perkara lan kebagusane perkara fiha kang tetep ing dalem hadhir fiha kang tetep ing dalem hadhir wa khairi malan kebagusane perkara lan kebagusane perkara umirat kang den perintah apa hadhir umirat kang den perintah apa hadhir iki kelawan wa na'udzulan nyuwun perlindungan sapa kita. Sekian nyuwun kepaweksa nyuwun perlindungan sapa kita bika kelawan Tuhan utawa panjenengan min syarri hadhir rihi saking olone iki angin. Saking olone iki angin. Wa syarri man olone perkara. Lan olone perkara Iha kang tetep ing dalem hadhir. Iha kang tetep ing dalem hadhir. Asyari malan oloni perkara. Dan oloni perkara umirat kang den perintah apa hadhire. Umirat kang den perintah apa hadhire iki kelawan. Nabi pernah bersabda, janganlah kalian semua marah-marah kepada angin, marah-marah kepada angin, misuh-misuh kepada angin. Contohnya misalnya saking gedene angin, dadane malah ngomong ini jancuk angin aja ngono, nggak ilo, nggak boleh ya, jangan nggak boleh, nggak boleh.
sampean jangan ikut teman-teman ya. Saya tidak tepak jancuk. Aja istimewa sih ya, dikurangi, dirubah kabeh kebiasaan yang nggak baik. Jancuk, asuh, jalan, kurang ajar, nggak usah. Jangan biasa diucapkan. Karena kebiasaan buruk itu kalau sampean tidak mau menghilangkan mulai sekarang, besok tambah parah, dan anak sampean lebih parah. Karena anak itu ibaratnya murid, kalau gurunya, orang tua kan guru dari anak-anaknya. Kalau gurunya kencing berdiri, murid kencing berdiri. Gampangannya nek anak nek wong tuane ngomongin misalnya, iku wiritane, cuk, asuh, celeng misalnya ini, miso-miso ngoten, gak gemleren, anaknya lebih parah anaknya. Mungkin lebih dari orang, pasti lebih dari orang tua. Tapi fa in ra'aitum ma takrahuna, jadi jangan marah-marah pada angin ya. Lalu jika kamu semua melihat sesuatu yang kamu nggak suka dari angin tersebut, saking kencengnya sampai pipitan itu rubuh, genteng-genteng nyingkap, bahkan sing genteng nengen-nengen itu kabur, jangan marah dan ucapkan gini, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi rih, wa khairi ma fiha wa khairi ma umrat bih, wa na'udzubika min syarri hadhihi rih wa syarri ma fiha wa syarri ma umrat bihi. Sing artinya ya Allah, sesungguhnya saya memohon kepada panjenengan ya Allah, kepada Engkau ya Allah, dari kebaikannya angin ini dan kebaikan dari perkara yang dibawa oleh angin ini dan kebaikan dari perkara yang diperintahkan oleh Allah kepada angin ini. Maksudnya gitu. Jadi angin itu memang datang itu diperintah Allah loh ya. Kadang-kadang diperintah untuk memberikan siksaan kepada manusia karena banyak dosa, atau Allah mendatangkan sesuatu musibah ya karena ada hikmah yang tersembunyi. Misalnya orang ngomong anak ini pun nengok TV terus gak tahu sinau, tuane nuturi gak tereken, orang sholat gak diurusi. Akhirnya Allah mendatangkan angin, antena ambruk. Nengok hikmahnya, jadi gak nengok TV, misalnya dotiku kayu yang dipakai untuk menyangga antena atau angin. Sebenarnya ada hikmahnya sebenarnya. Ya saja manusia nggak paham kelihatannya musibah itu mesti tidak menyenangkan. Sebenarnya musibah pasti menyenangkan. Baik orang yang berdosa atau yang nggak punya dosa, datangnya musibah itu menyenangkan, sungguh menyenangkan, dan itu nikmat. Yang orang yang nggak pernah berbuat dosa kok mengalami musibah itu mengangkat derajatnya. Orang yang ada dosa, yang melakukan dosa kok mengalami musibah itu justru mengurangi siksaan di neraka. Kalau sabar, miso-miso sih gimana yang tetap tambah dosa. Wis kena musibah tambah dosa karena ucapannya, double loroi. Miso-miso sih. Apa ingat dulu ketika nyantar mobil ya, namanya nyantar mobil ini, supir-supir ini apa yang bayar di daerah sekitar Mbak Lamongan di Gunung Pekan itu ada mobil nyalip terlalu mepet. Ya supirnya apa kan asli orang Ujung Bangka, buatin bos bukan ini kaget dari depan itu serempet. Apa ucapannya? Gak sadar di belakang sampingnya ada apa? Hancur kalau itu nari. Gusti Allah gak suka. Rasulullah gak suka. Jadi lakoni perkara sing gak disenengi kali Gusti Rasulullah. Jadi lakoni. Orang yang seterusnya kita dan diampuni oleh Allah di sana. Amin. Sama doa saja nih. Kalau terjadi musibah, doa saja supaya ada hikmah yang sangat besar. Saat ini kalau ada usaha khawatir ini mampir. Hadis utawi iki iku hadis hasanun kan hasan. Sahih bentar sahih. Kalau ada usaha Imam Tirmidzi, wafil babi lan tetap ing dalem
iki bab niku tetep ing dalem iki bab an Aisyah utawi hadis saking Aisyah, saking Sayyidah Aisyah. Jadi dalam masalah ini atau bab ini ada hadis dari riwayatnya Sayyidah Aisyah wa Abu Hurairah lan saking Abu Hurairah wa Utsman bin Abil As lan saking Utsman bin Abil As wa Anasin lan saking Anas wa Ibnu Abbas lan saking Ibnu Abbas wa Jabir lan saking Jabir. Jadi ada mubtada yang dibuang ay al hadis an Aisyah. Di dalam bab ini ada hadis yang diriwayatkan saking Sayyidah Aisyah dari sahabat Abu Hurairah, sahabat Utsman bin Abil As dan sahabat Anas bin Malik, sahabat Ibnu Abbas dan sahabat Jabir. Wa rawaina lan riwayatake sapa kita isnad kelawan isnad as-sahih kang sahih. Kitab Ibnu Sina dalam kitab Imam Ibnu Sina. Dan Salamah bin Al-Aqwa saking Salamah bin Aqwa radhiyallahu an. Qala riwayatake kita ing hadis qala ilahi. Qala dawuh sapa Salamah bin Aqwa. Karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku izas tadat nalikane nemen napa arrihu angin. Kulo mongko dawuh sapa Rasulullah, Allahumma lakhan la aqiman. Allahumma Gusti Allah. Lakhan mugi dadosake tuan ing angin kang gawa banyu. Mugi dadosake tuan ing halaring mestine ngrasake disingkat mawon. Mugi dadosake tuan ing halare ing angin kang gawa banyu. Ya Allah, jadikanlah angin ini menjadi angin sebagai angin yang membawa air. La akiman ora ing angin kang gabuk, ora ing angin kang gabuk. Jangan kau jadikan angin ini angin yang tidak mengandung air. Angin yang tidak mengandung air ini panas. Kayak angin ketika sampean membakar mangga ngoten nggih, kalau angin kemudian nemper ke wajah sampean terasa panas. Nggak ada anginnya, nggak ada airnya. Untuk mengucap sapa ingsun lakhan utawi manane lafaz lakhan iku ai hamilan tegese angin kang nggawa lil mai maring banyu. Jadi lakhan itu angin yang membawa air. Kalak hati koyok wetengan minal ibili saking unta. Bagaimana kandungan yang dibawa oleh unta. Wal akimu lan utawi maknane lafaz al akim iku allati angin lama kang ora ana banyu iku maujud fiha ing dalem alati. Lama kang ora ana banyu iku maujud fiha ing dalem alati. Kal akimi koyok barang kang gabuk minal hayawani saking hayawan. La walada tegese ora ana anak iku maujud, tegese ora ana anak iku maujud fiha ing dalam allati. Jadi maksud gabuk itu adalah angin yang tidak mengandung air, sebagaimana sesuatu yang gabuk dari hewan. Jadi maksudnya gabuk niku kaum misalnya menungso nggih pun kawin 10 tahun gak duwe anak-anak niku gabuk. Terus 10 tahun gak meteng-meteng niku gabuk. Bahkan sampai 20 tahun gak punya anak itu meteng. Kalau terjadi demikian itu di antara yang diajarkan dalam Al-Qur'an, kalau gabuk kok gak iso meteng-meteng, gak ada anak-anak sudah lama, maka di antara caranya adalah ngangkat anak orang lain, ngepek anak angkat. Seperti yang terjadi pada Nabi Zakaria. Beliau dulu itu Nabi Zakaria ini pamane Dewi Maryam. Nabi Zakaria tidak punya anak sampai sekitar umur berapa? 90 pinten, gak punya anak.
Kemudian mengangkat Dewi Maryam ponakannya sendiri menjadi anak beliau. Dan tidak lama setelah itu istri Nabi Zakaria mengandung. Itu istrinya sudah di atas 80 usianya, mengandung dan melahirkan Nabi Yahya. Ini contoh bahwa kalau nggak punya anak, iso jeret, iso mancing istri yang gabuk, jadi gabuk nggak punya anak, maka ngangkat anak orang lain. Yang paling tidak ngangkat anaknya saudara maupun anak, misanan, nonton nggih. Ini tujuannya untuk memancing. Itu di antara cara. Sebenarnya ya cara niku banyak, niku di antara cara. Bismillahirrahmanirrahim. Rawaina riwayat sapa kita fi dalam kitab Ibnu Sina. Fi dalam kitab Ibnu Sina an Anas bin Malik saking Anas bin Malik, Jabir bin Abdillah lan saking Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat kita qala ilahirihi ing hadis qala ilahirihi qala dawu sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza waqa'at nalikane tumibo itu terjadi, itu wibo garis miring terjadi apa kabiratun perkara kang gede. Ketika terjadi sesuatu perkara yang besar menimpa kalian atau sampai lihat terjadinya au hajat utawa ngidit niku berembus, bahasa Indonesianya berembus. Apa rihun angin azimatun kang gede. Ketika perkara yang besar terjadi atau angin yang besar menerjang kalian semua. Misalnya pas numpak perahu, ono angin gede, ini kalau sampean nggak ditolong Allah tenggelam tuh perahu. Maka ketika itu sampean sebagaimana hadis-hadis tadi berdoalah sampean. Berdoalah ketika itu supaya sampean tidak tenggelam. Kapal yang besar sebagaimanapun besarnya, bahkan kapal pesiar itu besar sekali. Tapi kalau angin besar datang, gelombang juga besar, sampai kapal besar itu tenggelam bisa terjadi. Maka doalah seperti doa yang dibaca tadi ini, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi rih khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih, dan seterusnya tadi itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'alaikum mongkona tepono sira kabeh ngatasi awak sira kabeh. Mongkona tepono sira kabeh ngatasi sira kabeh, ngatasi awak sira kabeh bitakbiri kelawan maca takbir. Sampe nek lali dungane cukup baca takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, cukup gitu. Atau diazani. Jadi ketika ada angin kencang, sampean enggak hafal dungane, azan mawon. Azan berstakomat, insyaallah itu angin akan berhenti. Ini sesuai kali dawuh Kanjeng Nabi, fa innahu rono sak temene takbir, iku ya jelu bisa ngilangake, iku ya jelu bisa ngilangake apa takbir, ya jelu bisa ngilangake apa takbir al ajaja ing belduk al aswada kang ireng. Pas saiki ngono nggih mungkin seperti terjadi di padang pasir itu angin yang membawa pasir, badai, namanya badai pasir. Dan sing badai berupa awan Columbus sing hitam pekat, atau kalau di laut angin yang berputar-putar, angin puting beliung bahkan lebih besar seperti angin tornado yang bisa membalik apa yang besar. Maka ucapkan takbir atau kalau bisa azan. Maka takbir dan azan itu akan bisa menghentikan. Kalau di sini belduk yang hitam, maksudnya ya, badai yang sangat dahsyat bisa berhenti dengan takbir atau azan. Warawan riwayat hadis Imam Syafi'i rahimahullah fi kitabih, dalam kitab Imam Syafi'i al-ummi rupane kitab al-um. Al-ummi rupane kitab al-um isnadihi kelawan isnadi Imam Syafi'i. Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Syafi'i
Qala ing hadis qala ing lahir. Mahabbat orang idit apa arrihu angin illa jasa angin jerum niku mandek sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala rukbataihi ing atase dengkul lorone kanjeng Nabi. Nabi niku ketika angin besar datang, Nabi duduk di prok di atas lutut atau dengkul kedua dengkul beliau untuk menghindari angin besar itu dan berdoa. Wa qala lan dawuh sapa Nabi, Allahumma ij'alha rahmah wa taj'alha 'adzaba. Allahumma ij'alha riyaha wa taj'alha royaha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Gusti Allah wa taj'alha rihan. Allahumma Gusti Allah ij'al mungkin dari sakit sapa Tuhan. Mungkin dari sakit sapa Tuhan ha ing arir rahmatan ing dadi rahmat. Wa taj'alan ampun dadosaken sapa Tuhan. Dan ampun dadosaken bahasa Indonesianya, dan janganlah engkau menjadikan ing arir, janganlah engkau jadikan angin ini azaban ing dadi siksa, Allahumma ij'alha, Allahumma Gusti Allah ij'al mungkin dosake sapa Tuhan ha ing arir riyahan ing pira-pira angin ya kan iki semalane ing pira-pira angin kang ngenakake wa taj'alan ampun dadosaken sapa Tuhan ha ing arir rihan ing angin kang nyusahake. Gimana muradnya? Rihan ing angin kang nyusahake. Allahu a'lam bishawab. Allah bihi wa bi ulumihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Al-Fatihah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.